akususe izinto efamba susa bakuwe ngoba ungumntu. Uyabona indlu le yakhiwe ibenhle ipeyinto, kodwa kuzohamba ithuba le ndlu ubone ipeyinti ikheka apha ngaphandle. Ifuna ukubana xa uzoyipeyinta futhi buyisa iithulzi zakho uquqe le peyinti ndala, ngoba uzofaka ipeyinti entsha ayizulunga. Ipeyinti entsha uvele upeyinte nje phezu kwepeyinti endala yawube ine-cracks. Yile nto ke funeka ubuyise zonke iithulzi zakho uzame ukuqhuqa le peyinti ndala khona ukuze kuzohlala ipeyinti entsha. NoYesu wenziwa loo nto kuyise, uyamlungisa uqala khona ukuze akwazi ukulungela le ndlela azoyihamba. Ngoba madoda uThixo kakuthuma okanye kazokuthuma uqala akulungise uThixo, ngoba awuzulunga kule ndlela ungalunganga, awuzulunga kule ndlela ugcwele ii-cracks zelilizwe. Ngoku yalungiswa nyana kaThixo, ulungiswa entlanga. Satani ukugada amathuba ngoba uYesu wayelapha 40 days ne-40 nights esentlango. Kanti uSathana ubona ithuba lokubana mandihambe ndiyomlinga. Ufika apha entlango umbonisa izinto zelilizwe, athi uba uthe waqubutha apha kum ndakunika zonke izinto ibe zezakho. Walibala uSathane, walibala uba unyana kaThixo lo umavela kanti ucinga fana uSathana unyana kaThixo apha emhlabeni ufika eqala ukufika, kanti ukhohlwe ntonye ubunyana kaThixo singekabikho zonke izinto wayevele ekhona yena. Kunjalo njena uThixo xa wayedala izinto wayencediswa kwanguye unyana kaThixo. Libele ngoku, libele kuthiwa ngaba uye waqubutha apha kum ndawunika zonke izinto iyoba zezakho. Amkhombise nesikumkani nosuku lwaso nemali zaso, amkhombise athi unyana kaThixo, inkosi uThixo wakho uyoqubutha kuyo ukhonze yona yodwa. Ngamente etshona nguThixo noma singanazo izinto, noma singakabi nazo, kodwa ezo zinto esinazo madoda masingaziqubuthi kuzo, masingazikhonzi, ngoba ezo zinto zalapha, asingoThixo ezo zinto. Nkosi uThixo wakho uyoqubutha kuyo kwenze yona yodwa. Noba unanto mani alright, bangaba unoThixo unento zonke, unoThixo ngoba inkosi uThixo wakho uyoqubutha kuyo ukwenze yona yodwa. For kasoqazi nakathi ilamini uNebukadinezari ethatha umfanekiso ewumisa kwithafa lasedura, apha abantu kuthiwa yayiziphambuka indlela, ngoba kuthiwa ezinye imoto zazivela ngapha ezinye zivela ngapha. Wamisa apha umfanekiso wakhe oqingiweyo owenziwe ngegolide
angaqhamuki emfanekisweni agcinele lezwi lithi inkosi uThixo wakho oyoqhamuka kuyo ukhethe yona yodwa. Suka bathi athi lamadoda bethandaza kanti abhaqwe sisicaka sikakumkani yagijima le ndoda yawuxelela ukumkani uNebukadinezari ithi kumkani kukwamadoda angafuniyo ukuqubutha kumfanekiso owenzileyo. Wanomsindo ukumkani wathi awaziswe namadoda, aziswa namadoda athathwa afakwa emlilweni ophindaphindwe kasixhenxe. Mama wam athathwa afakwa namadoda kulo mlilo. Uthi kumkani nenza ngabo mna athi la madoda kumkani asinoqubutha kumfanekiso owenzileyo ngoba thina sinoThixo wethu esiqubutha kuye. Thathwa la madoda fakwa emlilweni isicaka sikakumkani afakwa la madoda ogqiba unabo kumkani athe fakwe njalo yangathi la madoda ngowapha emlilweni afuma iculo elithi unabantu bakho Thixo ngamaxesha sonke ubagcina ubanceda endaweni zonke. Yithi ekugqibeleni nithi noba nalapho batshuthiswa khona bagciniwe nguwe. Bathi bayifuma le vesi madoda kwabonakala indoda eyesine phakathi kwala madoda nayo ivuma nengoma ifunekela madoda. Ewe wathi ukhangela ukumkani uNebukadinezari ebona madoda amane emlilweni wabuza ubona madoda esingafakanga amadoda amathathu yinini emlilweni. Uthi ndibona indoda yesine kodwa ukubonakala kwayo kubonakala njengonina wesintu. Uthi amadoda nyanisile kumkani esifake amadoda amathathu apha. Kusenjalo ebona le ndoda yesine ngoba umlilo wona wawusitha kodwa la madoda engathi la madoda ngoba uThixo unjalo madoda unjalo imimangaliso kaThixo kasiqubutha kulo Thixo sikhuselekile. Kanti uThixo wehlile waphakathi kona madoda ngoba namadoda aqubutha kuThixo awaqobuthi emifanekisweni eqinileyo. Kodwa awakhutha la madoda akhutha madoda kodwa kumadoda ebefaka la madoda kodwa mawangene nawo phakathi kodwa athanqonqa atha nempahla zawo atha la madoda anqonqa phela wawugqiba wathi ukumkani uNebukadinezari uThixo la madoda mayibe nguye uThixo ekuqhutywa kuye yekwa imifanekiso eqiniweyo. Yayeka ngoku biza abantu ngoku Silo nathi andifundile yamndoda abantu mfazi oqazi bathanda ukhalaza tabatshumayeli basilela bona Selikhalaza naye ngona ke sidle sonke ufuna sidle sonke
khona into etabatshumayela bayidlabote funa sidle nisonke ke ngoku sicolo mama umama